Ӗнер пирӗн Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗ ӗҫлерӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑл пирӗн ятарлӑ аталану программин кураторӗ пулса тӑнӑ май час-часах пирӗн патне республикӑна килсе ҫак программа мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пыни пирки тӗпчесе тата малалла мӗн тумалли пирки тӗрлӗ мероприятисене сӳтсе яватпӑр ӗнтӗ эпир унпа. Ӗнер те ҫавӑн пек ӗҫ ирттертӗмӗр. Паянхи кун калас пулать ӗнтӗ, пирӗн ятарлӑ программа питӗ аван пурнӑҫланса пырать тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн палӑртнӑ ӗҫсене эпир вӑхӑтра туса пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫак уйӑрнӑ, ҫак ӗҫе уйӑрнӑ укҫасене питӗ эффективлӑ усӑ курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне Денис Валентинович хушнипе Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министерствин департаменчӗсем уйрӑмӑн Чӑваш Республики предприятисем валли ятарлӑ 24 пунктран тӑракан программӑпа ӗҫлесе пыратпӑр эпир вӗсемпе. Ҫак программа та самаях пӗринчен пулӑшать пире, тепӗр енчен ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пыма май парса пырать. Уйрӑмах уйрӑм предприятисем валли ку ӗнтӗ паллах Чӑваш Республикин пысӑк хӑйсен отраслӗнче ертсе пыракан предприятисем Элара, ВНИИР, Химпром, трактор завочӗ тата ытти предприятийӗсем те. Пайлах эпир Денис Валентиновичпа уйрӑмӑн питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр ӗнтӗ специнвестконтракт пирки, ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки. Уйрӑмӑн пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ тата ҫак программӑсенчен ҫиелтен Минпромторг сӗнӗвӗпе килнӗ пулӑшусем пирки. Ку чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ Чӑваш Республики кӑҫал 68 ҫӗнӗ троллейбус илсе самаях халӑха валли общественнӑй транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӳме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 60 троллейбус Шупашкарта ҫӳрет паянхи кун, саккӑрӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсма калаҫса татӑлтӑмӑр. Денис Валентиновичпа ку ӗнтӗ ҫӗнӗ троллейбуссем те пулӗҫ тата тяговый подстанцисене те ҫӗнӗлетмелли шухӑшсене ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Унсӑр пуҫне, ман шутпа, питӗ, питӗ Чӑваш Республикине усӑллӑ япала вӑл ӗнтӗ Денис Валентинович яланхи пекех парнесемпе килчӗ. Ку ӗнтӗ самаях нумай тӗрлӗ енлӗ музыка инструменчӗсем. Пирӗн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ искусство школӗсем валли ҫийӗнпер пианино, ҫичӗ барабан комплекчӗ тата ытти Раҫҫей ветеранӗсенче тӑвакан музыка инструменчӗсем. Но ман шутпа тата питӗ паллӑ самант эпир малалла мӗн тӑвасси пирки калаҫса татӑлни. Вот эпир ӗнер Хӗвел предприятине ӗҫленӗ чухне палӑртрӑмӑр, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен Хӗвел предприятийӗн тата ытти Раҫҫей Федераци предприятийӗн паянхи кун тӗп чӑрмавӗ вӑл ҫак кремний органикӑран тӑвакан изделисем ҫукки. Ҫак изделине паян ытларах Китайран илеҫҫӗ, пӗтӗм пӗтӗм Раҫҫей Федераци предприятийӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра Химпром территорийӗнче тума май пуррине палӑртса ҫак ӗҫе хӑвӑрттӑн пурнӑҫа кӗртмелли плансене ҫирӗплетсе ӗҫлеме пуҫласси пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫак ӗҫе эпир ҫак ҫитес уйӑхсенче йӗркелесе ҫӗнӗ ҫулччен самаях малалла утӑмсем тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне Денис Валентиновичпа тата ытти предприятисенче ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫа. Вот ҫак ҫулах тӗрлӗ енлӗ опытлӑ тата конструктор ӗҫӗсене ҫӗнӗрен пуҫласа ярасси пирки ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ, паллах, пирӗн республикӑра татах та ҫӗнӗ производствӑсем те пулма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак ҫӗнӗ производствӑсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемсӗр пуҫне Раҫҫей Федераци экономикине те самаях пулӑшу кӳме пултарӗҫ.